Greenland Expressip timmisartuussilernissaagaluaq kinguartinneqarmat ilaasussaagaluit ilaat nuannaanngeqaaq. Qinngarnaq nukillalaarnarpoq taamani kalerriineq kingusitsigisumik piatsiallat. Greenlandimut akittorujussuareertut. Malene Klassen erninilu ataasinngorpat Aasianniit Kangerlussuarmut bilitsissaqareerput. Danmarkimulli ingerlaqqissagunik Air Greenlandimi bilitsisisariaqarsimapput. Annilaangalerama nungussaassanasorit ulloq taanna bilitsimik ataasinngorpat Danmarkip tungaanut taavalu Kangerlussuarmut sumiiffissaqarata. Taava bilitsimik bestilliipiluinnarama. Bilitsillu Danmarkimuinnaq pisiai akikinngillat. 7850-ilerlugu taava tassa oori atugassaraluagut Danmarkimi taakku atupiloorlutik. And all the people coming in from the coast. Timmisartortitseqatigiiffiullu pisortaanera ajuusaarpoq. Tassa utoqqatserpugut kisianni naggataatut imaat inissinneqarumaarput, kompensationimik tuniumaarparput. Inuit taakku tamaasa. Ilaasussaagaluit SMS-ikkut e-mailikkullu ippassaq attavigineqarput. Sullissineralli naammagineqanngilaq. Arlaatigut løsningiliunnginnera uagut bilitsiseriarnikuusunut arlaatigut qinngarnarpoq aamma. Serviceugaakka aamma SMS-iinnakkut kalerriinera aamma avaanngunarpoq. Ilaasussat apuukkumallugit timmisartuutileqatigiit iliuuseqarniarsarisimagaluarput kingusinaaqareerlutilli. Trafikstyrelse ila sulia sivisusarnermut ila. Taava ujarlaraluarpugut. Taava ila silaaseqannginnami nunatsinni angalanissaa ila taanna aamma peqqaartussaamiuk. Taava susinnaannginnatta.